Verrat und Zwietracht herrschen zwischen den Menschen. Wo soll uns das nur hinführen? Do we live or do we die? Obviously, at a time of existential crisis in the world, this question, do we be or do we not be, is the most essential question of our lives. Die schöne Fassade ist möglicherweise nur Kulisse. Vielleicht versteckt sich dahinter die Wahrheit? There's a very rigid world that is created in this neoclassical court, and this beautiful sense of architectural detail that surrounds them. But then it is the arrival of the actors that throws the whole thing open, and walls turn around, and we see on the back of them these, we're looking at them around us now. We see, prompt side truck F. We see the whole sort of backstage structure, and in a sense we all go backstage with Hamlet throwing the story inside out. Welche Rolle spielt also das Theater auf der Suche nach Erkenntnis? I think the idea of the theatre, of going backstage, as it were, in this piece, the fragmentation of the world into just the pieces of theatre making, is not a cynical kind of moment. It's looking at what the creation of art can mean to the truth of our world. One of the really interesting things musically is that not only is there a large orchestra, there are also instrumental soloists in two different satellite positions in the auditorium. The effect of those other instruments is to, for instance, so there are some little stones that play, and it's like there's a flash of an idea in Hamlet's brain. It's like the cracks in perception. Aus allen Richtungen dringen abstrakte Klänge in unser Gehör und irritieren die Sinne. Gut, Schlagzeug. Es gibt Momente, wo man das Gefühl hat, es kommt aus einer ganz anderen Klangwelt. Es ist eine wirklich, wie man sagt, immersive Erfahrung. Man wird in den Klang, in die Klangwelt dieser Oper richtig eingekesselt. Und das ist schon, es hat eine psychische Einwirkung. Nicht nur auf die Ohren, auch auf die Gehirne der Menschen, die das wahrnehmen, aber auch auf unsere. Also wenn man tagelang in dieser Hamlet-Soße kocht, dann sieht man auch Geister. Das Stück beginnt und endet mit einer Serie von vielen Fermaten. Alleine im ersten Takt, der 1 Minute lang dauert, circa, gibt es 5 Fermaten. Also manchmal muss ich aufpassen, dass ich genügend Finger auf beiden Händen habe, um all diese Fermaten anzuzeigen. Was Brad Dean geschafft hat, jetzt schon, und das habe ich heute sogar
in der Orchesterprobe gemerkt, seine Musik geht wirklich ins Ohr. Die ersten Takte sind immer ein Schock für die Leute und dann funktioniert es und dann kann man diese Musik fast nach Gehör spielen. Also sie ist sehr intuitiv, auch wenn sie extrem komplex und vielschichtig ist. Können wir in diesem Zustand überhaupt beurteilen, ob wir die Wahrheit erkannt haben? Vielleicht haben wir womöglich auch nur ein Gespenst gesehen. I would say that the intention of the music is to give a sonic experience of being inside Hamlet's head. And what's so important about Hamlet as a play was really the first time that human psychology was expressed, what it means to be a human being. And this question is at the heart of the play and of the opera. No offense in the world. We that have... I think at the heart is this deep sense of the value of life and the importance of confronting lies. I think we're in a world where it's harder and harder to separate, fact from lies, truth from lies. And I think this is a work which is crucially about understanding and acting on the truth.